Wundiɛ̈ jɔɔc dɔm diäär thiëëk ariɛk. Acɔl ya tɔŋ kuɔ̈c ka cany gɔ̈k, bɔl cɛɛr wun a jam nhiaar ëbën. Wä jök a ya kuul, acï wïc ë kuɔ̈u, tɔŋ wïc ciɛk tɔ nhial, acï rɔt wek ŋɛk thiëc thok, ma kuën dït ë dhëëŋ, ë rɔt tiɛɛŋ de kɔɔr wɛlɛi. Tënɔ. Adida. Yï lueel dï man? Wek loi thɔn yï. Ye thɔn ŋa? Thɔn Lual Aluɔŋ. Wek kɔn thɔn dam piny. Ye thɔn Lual Aluɔŋ, Lual Aluɔŋ ye mac thon tɔ Juba tï ka ye bɛ̈n tënë. Yen apath arëët. Nɔŋ ba lueel? Acïn wɛ̈ɛ̈r, eh? Yen kɔc daai thon, thɔn adɔm, kɔɔr bï dɔm ënë. Thɔn acï dɔm. Kurka? Ëdë rin ka cien kɔc nɔ. Akëë da lol ka kuɔn ku tiëk kek. Ruai bɛ Lual Aŋuɛl ë mal ke dhiëëth ŋuɔ̈t yen. Hey, awut. Lan ë rap ke tääu. Yen am ruec ma kum tɛ̈n. Cök tï. Pany nhial. Tuŋ en ya jaŋ in thar pany. Ya piat tok thar. Cï yïn miɛt ba yɛn leny. Thɔn Kuot Kolnyaŋ. Thɔn Kuot Kolnyaŋ kënë. Wake, wake, këde puɔt, këde puɔt në. Thousand. Ako mi. Ke tɔŋ jë bɛ̈n. Ke tɔŋ jë. Kɔc tɔ̈ ë thar wï aa loi riŋ. Cɛl. Ya bɛ̈n. Acïn de be diu. Acïn de diu. Aloi thɔn yï ke cɔl Naka Boy. Cɔl Naka, cɔl Naka? Naka Boy. Naka Boy. Thɔn Awel. Thɔn Awel. Yak nyin ŋoot ënë, ye ŋoot ënë, yak nhial guöt, aywa. Duɔ̈ɔ̈r ke piny, duɔ̈ɔ̈r ke piny. Guys, duɔ̈ɔ̈r ke piny. Yak röt nyin ëtë. Duɔ̈ɔ̈r ke piny, kë Yïn Manyaŋ Geer. Yïn Manyaŋ ba Geer. Kɔn ba miën nɔm, ba miën nɔm tɛ̈n. Kɔr ja puɔl. Final stage. Ba dam thura. Kurka. Jɔ wa wiɛth. Thɔn, thɔn, thɔn nhial. Wën yï duɔ̈c alɔ bär. Ka yïn nyin jat. Yen ë jäl piath. Lon yic athöŋ kën ŋɛɛt, ŋɛɛt acï miɔɔr ja ŋar ke jai nɔm yïr, ku jɔk kaŋ wɛ̈ɛ̈r kɔk looi yen. Ë raan mac thɔn kën. Ŋa luɔm. Thɔn ë riɛl yïr thɔn. Thɔn ë riɛl malith. Thɔn Parɛŋ. Yïn de yï riɛl arëët. Thɔn aja wiɛr, thɔn lith. Thɔn Malith Parɛŋ. Aric aye thɔn duɔl lac. Kɔc awei. Tääu ŋadï yic ka? Cuɔr ciën, cuɔr ciën ë. Lɔ yïn tääu media nyin nhial nɔŋ lɔ nɔŋ nɔŋ Bor. Cï kääc kör nɔm ë. Yï lɔ ke dhuk. Ka piŋ. Yï lɔ ke dhuk. Kɔc daai alɔ ke dhuk. Ala we daai, we kɔc cï ba ya ke, ba cï lɔ wany ŋuɛ̈ɛ̈t ke man ke. No, just a documentary. Laŋdït ë kɔc dɔm ŋadï akën ke bɛ̈n. Adäk le lëu, adäk cï, adäk yï roor wën. Dɔm ale rɛ̈ɛ̈r ka ye nyan. Yöŋ cïn ë nyuɔ̈ny. Community acï rɛɛc ja. Wäär. Aye nɔŋ jɔ tem yɔl abac, ɣɔŋ acie bɛ thɔ̈r piɔ̈u. Wɛŋ ajiɛr raan gut ɣɔŋ kɔ̈u ënë. Ee kë cï bɛ bɛ̈n aya. Wɛŋ ajiɛr, cɔl agut ajiɛr raan nɔŋ ŋadï. Raan kë cï ɣɔŋ nɔ̈k, kɔc daany raan cï ɣɔŋ thɔ̈r kënë. Cï tem yɔl akën bɛ gur kë thɛɛr ɣɔn. Ba raan jɔt aluel a. Ɣɔc Madiŋ. Ke lɔŋ Ɣɔc Madiŋ diɛɛr jɔk amɛɛr yök kɔc daai. Ɣɔŋ acï gur lɔnë. Ajiɛr. Yeŋö yïn ɣɔŋ gur yeŋö cï rɔt looi? Thon aloi ke yith. Wun de ɣɔc. Ee, yen apuɔth arëët. Jöŋ Manyaŋ. Thɔn Mabiöör. Ë Thɔn ŋa looi thɔn? Ë? Ë Thɔn ŋa? Ë Thɔn ŋa? Thɔn jɛ. Ŋa de podɔ ŋa? Bari ŋu da ba Thɔn jala mar thïn da. Wele cɔl miɔɔr. Ka ka dam ŋa dɔn. Yen cɔl adï? Ɣɔc Madiŋ. Ɣɔc nɔŋ ŋa? Cɔl Madiŋ, ë? Ayen pa. Nyan thiin aka ba dɔm piɛth, kan dɔm piɛth. Nyan thiin dhil ya. Thon alɔc, ku thii alɔc, ku nya thii alɔc. Ku nya alɔc. Ku tik alɔc. Ayen pa. Ca naŋ ba bɛ lueel yïn abï nya jam. Umda. Ɛn jɔ tɔ̈ karkari. Tɔ̈ karkari. Kɔc daai wedhie cɔl Gäi Jaŋ Pac. Rɔl wek aa kuany wɛ̈t ë kööl ë dhïnde. Kɔn nɔŋ jäl bɛ lac cök atɔ̈ Juba tï. Aye raan ŋic woŋ aye lueel, aca bɛ̈n woŋ yïn bï rɔt nyuɔ̈th thok, ba woŋ bɛ kuar cök. Yen ke yen nhiɔl tuk, acï lueel alë thiäk, cä ke miɛl tiɔ̈k. Yen ke ye yök ë pïïr kënë, ke cɔl woŋë. Cɔl Abaca, Akuëi ku Debor. Ɛn ke nhiɔl tuk acïn bɛ kuany kɔ̈k kɛ̈ɛ̈c. Acïn röt bɛ gör gör. Aywa. Ka yen kɔc röt tääu wɛ̈ɛ̈r yic. Ee, yen apiɛth arëët yic. Madiŋ ku Thɔn Manyaŋ. Cï ŋat bei. Ka ye lueel bï ŋaar na? Ka bï bɛ̈n bï ŋaar? Yen apiɛth arëët yic. Yen apiɛth. Mami. Thɔn Mami. Mayor. Hey. Ye Thɔn ŋa kënë jëla? Thɔn Ajaŋ jëla. Ye dhïn Thɔn ë? Dhïn Mami ra Gur Magar. Mayor. Kë ake looi ke yïth ke. Ee, yen apuɔth arëët. Ee jiëë thar piny. Kec acie thon ŋen imini, ca yïn wac baai. Ee thon ŋen imini. Acie thon ŋa mathi. Yï thun. Dɔ̈ŋ ayï yï thun. Jama ku thɔn kec, ku ye cɔɔk wun ë jam ë jö yï thun. Ëbɛ ya din du ca ker nhial, ye din du ënë. Ayaŋda ke man yï wän. Ye din bu lu ka ye. Ye kun ye ne kudu, ye thɔn. Telebun ë këdië, ku dit, dit. Ku thɔn ë kudu. Thɔn ajek dië. Thɔn ajek dië. Dit ke ya ja, yï ja ker ya ja thiëc kudu ë raan. Lu. Luku. Ma jama ku thɔn kec, ke ye cɔɔk wun le cam ë jö yï thïn. Jɔ moc cï nyɔl lɔ. Ayaŋda ke man yï wöl. Lar ka bï be a wan dhïïr ë kënë wɛ̈ɛ̈r nyɔk. Ma jama ku thɔn kec, ke ye cɔɔk wun le cam ë jö yï thïn. Jɔ moc cï nyɔl lɔ. Ë rɛɛc bu dit lu, we kɔc daai, ë rɛɛc bu dit lu. Aye dit acie din de. Ke luel a, aye din ku dɔc luel a. Ye kɔ̈k ke rɛɛc. Eh? Ye raan la thar thäŋ ŋa ye thar. Yo, du. Raan kën mut kën. Pɛl, pɛl, pɛl thar de. Wa rëër ku mut thar. Wa rëër ku mut thar. Raan rɛɛc. Ee, yen apath. Thɔn Manyaŋ dɔm, eh? Thɔn Manyaŋ dɔm. Eh? Dai ja dɔm, dɔm nɔm ne. Dɔm thon arëët ayuɔ. Ka tënë thon yïth kënë. Alɔ, acä yö, ade kua tit ka cï raan jak. Ye wën dhil bei ya ku da. Abï ye ka lɔ ba den adï lɔ. Raan ë dɔm cäk dek. Ku cï ke reny aye raan tian. Yen, dɔm wïl. Yïn a, wël nɔm, wël nɔm. Acara, acara, acara. Dɔm, dɔm. Acara, dɔm. Ŋadi macamaga. Athona. Athona lo yïdha. Thon kɔ̈k akën. Ajak, cuɔp miɛt wei, amiɛt wëdï. Ajak. Miɛt cuɔp de. Awan jile wën wala ke tok yore. Ca nyuel. Aluel napke. An cï raan napke. Ee thöni ka napke. Acie ke nau jëni bär. Acie ke nau jëni kɔn, yen looi. Kɔn acie bï kuai thar. Kɔn acie bï kuai thar. Kɔn diɔ̈ɔ̈r dï ka cä kuai thar. Anɔŋ thɔn ënë. Raan nɔŋ thɔn kënë. An guɔ ŋeeny lë wën man guɔ tök yic man. Ma me tïŋ wën ŋeeny awa tök yic. Ë raan thiin cɔl näk kënë. O ŋadë, kënë akën tök kënë akën ŋadë kënë. Thɔn Kuot Kolnyaŋ. Ë raan nɔŋ thɔn kënë kɔda. Dɔm nyɔk aa tï piny. Nyɔŋa? Cï raan tɛm thɔn. Hä? Nyɔk cï raan. Guai wei wëna. Kuɔc col. Wa. Ëŋë thɔn cï lo, thɔn bï lo yïth ŋö kɔda kënë Manyaŋ nhiëti. Ke man jë bɛ̈ɛ̈i. Jam yuɛth arëët wakë. Raan ë lɔŋ Manyaŋ. Bï ŋö wun aluɔŋ kënë? Wun aluɔŋ raan mac thɔn, ku thɔn de kënë. Malual aluɔŋ anɔŋ ma meti. Manyaŋ ë kënë ma wun aluɔŋ raan de thɔn ma ye. Mabiöör ma wudë? Mabiöör ma wun aluɔŋ en ke dhith, tɔ̈ Mabiöör aliu. Ë cier jɔr. La bɛ̈ɛ̈i ke, la bɛ̈ɛ̈i, la bɛ̈ɛ̈i ke. Ke ba la bɛ̈ɛ̈i kɔ. Ye man thɔn ŋadï? Man ma mɛn ŋiɛc ŋadï? Cï lo yïth. Thɔn akeek në. Thɔn akeek në. Man thɔn ŋadï? Thɔn Parɛŋ. Parɛŋ Ayuɛn. Manyaŋ aŋot, Manyaŋ bɛ lɔ, bɛ lɔ, bɛ lɔ, ala. Ayen apiɛth. Ayo, Madiŋ, ok, rou acï ke tem yul nani. Ok, rou tem yul. Awe cï wari lo wali no? Ye wali ŋa? Adama. Ai. Gɔl ke. Laŋdït amuk thɔn. Aiwa, yïn ja dɔm atök, yïn ja dɔm man thiɔ̈k guɔ yïn ja dɔm. Alaŋdït. Bor cie kuat. Ei, yen apiɛth. Wun Ajaŋ ajɔ lony ŋen, wun Aluɔŋ ku nɔŋ Adöl, ma kual ma wɛl. Ë jɔ dhiër thïn wan, thun ake looi yïn ku ɣɔ̈k ajɔ ke lony. Yïn thɔn arëët, arëët, thɔn wiëët arëët. Yïn thɔn arëët, arëët. Yïn thɔn arëët. Arëët, arëët, arëët. Ja wïk. Okay. Thɔn lai lai ja tuɔl. Jal jariŋ ku jal thɔn ja dɔm. Rembo. Rainbow den gut bun ya. Rainbow den gut bun ya nɔŋ aciëk. Rin kun jɛn ë dhïth. Cɔl Makuɔl Mawel kɔc daai. Tɔŋ cɛn ë looi ŋë tɔŋ ë thöl looi bɛ̈n. Okay. Alija. Madhu. Cɔl nɛ̈ŋ ŋa nhial? Cɔl nɛ̈ŋ ŋa yen nhial? Nɛ̈k Abuɔi. Ka loi thuɔny yïth. Raan ë Palek. Leŋ rith. Yen kɔc daai raan cɔl Makuɔl. Malin nhial, Malin thiɔ̈k yï bɛ. Malin Lai Lai. Ë ca yɔn ke Lai Lai wun alɛm ɣɔn, ɛn yï ka war go lele thɔn diɛ̈ kënë. Okay, dik, dik. Aca guɔ puɔl. Makuëc, wɛ̈t duë thul. Ba thon jal ruai. Gai wɛ̈ɛ̈r adë, gai wɛ̈ɛ̈r alɔŋdï. Chairman Aguto Makër tɔ̈ ke dï cɔl Laŋdït. Laŋ ke jal kok diɛt aŋuat ya bërë. Mony raan jɛn naŋ tuŋ. Yen apath. Yen apiɛth arëët. Raan thiëc thok ënë ma kum rin ke thiëc. Cɔn tëk lë. Löth kaac. Jaja. Ke thɔn akërë kënë. Okay. Ciu. Kërë section abɛn ya jam cien thin ë thɔn akër kën. Kɔc jam kudï kɔc loi miöör bï ke loi thin ya. Kɔc loi miöör bï ke loi thin. Jadɔ. Jɔ puɔl alier. Thɔn ali thuaar. Yen thon aja thok. Thon aja thok. Thɔn akër kën. Cak ca ŋin wën. Okay. Ee yen wek kɔc daai wedhie, we cuk ke muɔ̈th ku we cuk ke loor. Wɔ tɔ̈ wut tëë cɔl Mabiöör, cɔl Mabiöör Aliap. Ee ke tɔ̈ wɔk thïn man thiɔ̈k, wɔk yï thon ake cuk ke bï looi yïth. Man thiɔ̈k, kɔc aŋin kedhie, aya tëët ku ka guɛlɛi ku gal. Kɔc juëc kɔ̈k Bor atɔ̈ wut en kedhie. Yen abï ke rin lueel ke ya kɔc ŋa ke loi thon yïth kedhie kedhie. So bï raan tök abï jäk gɔl. Nyaŋ Thoŋ Abek. Ŋun Aluŋ Ajak. Kuɔl wɛn en thɔn. Raan kɔ̈k Anyuat, an, ka cɔl Ŋadol, an, ka cɔl Rumdɛr, an, ka kuany Bɔrɔl ëbɛ̈n. Raan cɔl Waai, kuan Mac, Mac Bara. An, raan Guɛlɛ. Bïn kuɛn cɔl Mac. Kënë, nyan alak ya thɔn ɣɔn. Kɔn tit, kɔn tit. Okay, yïn jɔ jam akër alë. Luelkdu, luelkdu. An, okay, an, cɔl Makuën Wande. An, ke Malual. Malual Aluɔk. Aluɔk Ajak. An, ke Maŋar Ajak. An, ke Mac Maŋar. An, ke Thɔn Amor. An, ke Thɔn Kot, Thɔn Kot Konyaŋ. Yen, kë jɔ lɛ̈k yïn ŋic. Yen cï jɔ gër thïn yïn. Ee yïn ë jam ënë. Kë yï wok dhiëth, ee bï dhiëth Mariaar, bï dhiëth Majök, ku dhiëth. Ku ɣɛn cie raan ë dhiëth, ee kë cï wok dhiëth. Cïn ɣɛn. Kan kë cï wok dhiëth, atɔ̈ dhïn nɔm anë Mabil atɔ̈ ku Mayar atɔ̈, ku Magak atɔ̈. Ku cän ke jam. Anɔŋ. Ee woŋ kënë. An ala ke jɔ gër thïn. Aywa. Ë kaai kë nyan kënë thɔ̈. A rin ka luel ke kɔp ja jam ciën, cï rin luel. Rin jɔ. Ane cɔl Makuc nɔm, ke ka rin. Ee, yen apiɛth arëët. Wan cä thar dam. Ka tën min thon yïth kënë. Cï mac gɔt. Raan ca diëë wur ë dït. Ŋa naŋ pol bï ɣɔc pol ë kööl. Yen, ke bɛ muɔ̈th dhiau kɔc daai. An ka yen an ke gar me jɔ. Raan. Pale. Rɛc. Ka jɔ mian yen me jɔ. Mian yen. Rɛc, mian yen. Nɔŋ thon. Ku de ram mian, ka jɔ ram mian. Wo tho ya we yan, ë duɔ̈k ber gïr we. Ba we diɛ̈r. Bï looi kë cɔl celebration. Kɔɔr buk looi pan Acany ëmën. Ku jɔl a lɔ ke Kolnyaŋ, ku jɔl a lɔ Abala. Man ke cuɔɔn nïm kuɔɔr. Acany Ŋɔŋ Lɔk. Man ke cuɔɔn nïm kuɔɔr man kɔn bï wɔ col thïn ëmën. Wɔ col wën Acany ëmën. Cɔk kɔc ler, cɔk kɔc ler. Kɔc adhiɛc, kɔc ke diäk adhiɛc, ka yï ŋuan. Ani ke cɔl Anyop Guathok. Anyop Guathok. Ë bun. Ë bun Macar. Mi cɔl ye ke thiëë. Acaŋ en. Bɛ̈n cɔl acie mac dham. Acie mac dham. Bɛ̈n cɔl ajiɛl Juba thok. Bɛ̈n akɔɔr, raan cï ma wun aluɔ̈k, bɛ̈n akɔɔr, raan cï la jäŋ. Ka tuŋ ë ciu. Aca ke kɔɔr. Cɔl Guic Manyaŋ. Cɔl Juël Jök. Ni ke cut anɔk. Bɛ̈n ë muɔny aliɛp, ana kɔn ni kök ke Buɔɔr. Buɔɔr go. Buɔɔr athëët. Yen apath. Ke akök ke Buɔɔr. Buɔɔr ake, aya, akök woŋ. Ku kɔc cie, kɔc ye mac Juba thok, ye dhɔm ke, ye dhɔm da riɛk. Ku ka thala. Acan cie mac ke, an mac ye ke, an mac thok cï jam, ku an mac lan cï wun aluɔŋ, ku an mac lan cï ŋadi. An mac thok. Yen apath arëët. Ca bo. Duëër bɛ̈n ke Mabiöör Nyɔk. Armɔ duëër. Nyɔk kɔ̈k anyɔk. Yen wɔ loi tök tënë. Wek bï wɔ dhïn. Wɔ raan cɔl Mawun Aluɔŋ. Wɔ kɔ̈k acany ŋö. Ku wɔ lin pac ya jäŋ. Wɔ loi tök ku ja bä riɛm ŋö. Wɔ loi tök roŋ. Yen man thiɔ̈k, an wek paŋ atök. Rin cɛn kɔ̈k. Yen nyɔɔr. Acan ala wä ril ba la tuɔɔc wä rin wɔ paŋ tï, ba ke cie keu tään tï. Wɔ diu jiö la ku puk na ka cï wä ri, cie lɔŋ tï, ba ke cie bɛ keu tɔ̈ wɔ thïn. La kura gaw dɛ. La kura gaw ë tök rin. Ba ke cie bɛ keu tɔ̈ wɔ thïn. Man, wɔ ka ka. Yen apiɛth arëët Mabiöör Nyɔk. Jäl thök. Wɔ jäl gër thïn. Ke dak rin. Yen apiɛth arëët awɔc rɔt. Ca muɔ̈th adë. An ke Deŋ Makany. Aliɛr. An ke cɔl Ɣɔc Network. Ɣɔc Network. Ɣɔc Network. Ariɛl bɛ̈r Amarɔr acï ɣɔc. Ariɛl jam. Yen apiɛth. Ca muɔ̈th. Ca muɔ̈th adë. An cɔl Maku. Rin jam. An cɔl Maku. An cɔl Maku. An cɔl Maku. An cɔl Maku. Wunde ke na ji lo ma mer. Lo ŋa dia ben. Wa to ya we. We dog be jan. Yen ba. Yen ko da. Anjira wela. Wa to ya we. Wa bu dia. We. Thukul ke kënë. Wala wun alɛ̈m. Kë cɔl woŋ. Ŋë thɔn nɔŋ raan nɔŋ question ënë. Ku loi ku ëköölë, yen wek cieŋ pan Bor. Pan Bor kɔn tïŋ pan. Yen wek cuk lec arëët. Kë cït kënë, ke bï rɔt bɛ loi we lom ënë ku ka ŋɛn. Yen ë raan lueel ke. Ë cï tum wä. Wën ë raan Kolnyaŋ. Ee kënë, ka luɔi acak cï nɔm nɔm. Ku acï pan Bor ë jak guiir ëkö. Wɔ kɔc tɔ̈ në ke wɔ ka bɛ̈ny ke wuɔ̈rke. Wɔ ka mac ɣɔ̈k, wɔ ka mac mïth. Ku kɔc tɔ̈ piny. Yen wël yic kuɛɛr yen. Ku kɔc ba jäl löŋ wɔ. Nhialic wɔ dhil. Buk akuɔn ke. Buk lar nhial. Ee, yen apiɛth arëët yic. Ca leec adë. Ë kony. Ee kënë Nhialic kënë. Acɔl raan kɔ̈k puɔl raan keek. Ka piny nɔm. Ee kërë mahim. Kërë Nhialic bï cɔl ee kënë. Kɔ̈k bï a car kek piɛl gup. Kënë läc kɛn kë. Cak guɔ ŋic man ë rom cïn kë thiäk kënë yen kënë. Wai raan ë tiɛɛl tëde, ee we lɔn ë dee riɔ̈ɔ̈k. Lɔ bul lɔn. Acï kɔc thok alë kɔc abɛ̈n cï nɔm ënë. Ku laŋ kɔc. Anyaŋ arɛɛr atɔ̈, ku jɔ ɣɛn Ajaŋ Awël atɔ̈, aya bun atɔ̈ wuteen. Abï lɔ̈ŋ wɔ ka lɔ dhië, ku Nhialic ku wɔ jai guɔ̈p pial ke tueŋ kënë. Kërë rou, alɛc, nɔŋ ke kɔc wuteekë. Wɔ mïth ke kuɔn, wɔ jɔ cak wɔ kueer yen, wɔ kuɔn de wɔ mïth Bor. Wɔ mɛn Muɔnyjäŋ tɔ̈ wuteen, na wɔ lɔŋ ya lɛ̈k ŋɛn. Yen ke baba dak, yen ke mama dak yen. Acï Nhialic thiëëk yen, yen bɛ̈n ke piɛl wɔ. Yen wɔ leec, kërë rou, ee raan cɔl näkë? Ke diäk. Ee raan cï luöi kënë. Ku kë lɔ piny ee riɛm wok, cie riɛm rac. Yïn näkë? Ɛn, kɔn bï jam cï raan jam aa rou. So, kë lë ba lueel, yïn ba dɔm cïn ŋɔ̈ɔ̈r. Yen ŋɔ̈ɔ̈r. Raan ë cak kën yen, wën awä tɔ̈. Ai, cie wën awä yen dhiëthë, ai, dhiëthë ke wël ani. Kɔn ba la bï yen tɔ̈. So, ale cie looi. Ego, mën wën thaa dhorou. Wën dhïŋ athaa thiëër rou mɛn kua kënë kɔc jɔt. Ai, cɔl miɛt piɔ̈u kɔc daai. Amiör kɔk Lual Ajak. Ee yen, ɛn kɔn raan ka wak an thiëc thok. Të mɛn Lual lɔ̈ŋ. En ŋuan. Lɔ wun de bɛ̈n ke lɔ cak bɛ kueen ŋa ku ŋa ŋa. Ee ke Lual Ajak. Ee kërë Ajak Bor. Ee kërë Bor yïth. Ee kërë Guala, ee kërë Kolnyaŋ, ee kërë Bor bɛ̈n. So, lakin kë jɔ kɔŋ ŋar wutiënë. Ee pan Bor kan lëu bï jam. Manyaŋ. Ee ke Manyaŋ wun a luɔk yan kɔn. Yïn cï mooi, yïn cï mooi. Aya, kɛn yïn cï mooi. Eh? Kɛn yïn Manyaŋ. Kɛn Manyaŋ nyuɔth. Ma wun en ka dït ɛn. Thɔn de kën. Manyaŋ de. Yïn ka bï ben thɔn. Wa dek de akan cɔl. Ŋɛ ca cath ɣak de bɛ. Bï thok lɛl wei. Ale Manyaŋ. Yïn ka dït ɛn, yïn ka kan nyuɔth. So, kë raan ke kɔn nyuɔth, lɔ jam. Yïn ke Manyaŋ de ke tï. Ma mer. Yïn thɔn Kolnyaŋ ke thɔn. Lakin ke cï kɔk ruai. Lakin ke jël ama yïn nɔŋ en. Ko wun ë wai wun ɣɔn ku jɔt ciɛɛr. Ë kɔc cï lɔ̈ŋ. So, yen ë wan ke ake. Yen ke wan thïn ë tök rin. So, ake ëmën. Yïn thoŋ abɛ ke bï Nhialic cɔɔl. Bï ke bï Mabiöör bï kony ɣɔn. Ku bï ke bï kony. Bï ke jäl mat ë kuany kuany tɛ̈ wek cak lec. Ee yen apiɛth. Yïn ka be jau, ee yen yïn aka, yïn ca muɔ̈th. Yen, ë lon ca looi, ë lon dït, ɣɛn cï dac bɛ̈n në Adur agut cï buk jam ɛn thaa thiɔ̈k tök ëmënë. Yen ë lon ë piööcë na. Yen lon aca dac piööc kan koor. Raan yïn ë yɛn ë kön a, Ke wun ë Deŋ Buɔl, Deŋ Buɔl Gäräŋ, en ka Agut Madiŋ. Aɣɔn jiël dhiɔp, go luel yïn aka, mɛnh wän mäl löŋ kënë. Guɔ jäl löŋ. Yen ka an nyuc thon jäl looi. Yen ka an ŋut looi. An ke ke looi. Yen ke looi. Ku ɛn, an mɛnh Marɛŋ, ale, an Buɔl. An mɛnh yï jän wa cuŋ thiäk. Yï wek ke piŋ. Wek ŋadï diëk. Yen ke jam diëk, yen ke looi. Ee yen, wek rɔt jɔ thiëëk dhiëëk kɔc tɔ̈ wur. Kën thon looi yïth ë tɔŋ ë. Acɔl nɛ̈k acie lueel ë. Kën thon looi yïth ë tɔŋ ë. Ŋut acie looi yïth alë. Ye ŋuën ke looi yïth aye piɛthden dɛ, ka ye nɔŋ maana de këtï. Ee raan töŋ bï ja bɛ̈ɛ̈r, abï ja bɛ̈n. Wɛ̈ɛ̈r yen ke looi yïth. Wa cïn ke thon looi yïth man ke 15. Ku keek ka ben ke mïth cɔl rin ke thɔn, ku thɔn anɔŋ kë bï ya looi. Man ë bï ya nyic yen ke thɔn kënë. Ke raan ye cɔl thɔn. Man raan ye cɔl Malual Aduɔ̈n, yen ye LC. Kënë ë Mamere Malual kënë man. Ku Mamere, abï kɔc wuur cï man kɛ̈ɛ̈c wɔɔk ë nhial. Ku bï thon ka ke 15. Abï ke mïth cä ke different yen. Yen apiɛth. Yen ë thon looi yïth kënë. Aywa, laŋ. An ye cɔl Makuinɔm. Cuɔr acien, cuɔr acien ëdë. An ye cɔl Makuinɔm. Aywa. Aŋäär gɔ̈k. Miɔɔr acï ca miit aru. An cïn miɔɔr dïït kënë. Guöt kë thiɔ̈k ë. Yen ë. Aru. Ayï ma bɛ̈n alënë. Lok, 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 lok. Makuinɔm. Thɔn looi yïth. Acie ya piɛth thɔn. Thɔn, ku räm thɔn kënë thɔn kë looi yïth ka thëër yic. Aywa. Ka thëër yic. Ke yen thɔn looi yïth. Yen ke wɛ̈t diäk kënë. Yen apiɛth arëët. Yen ka yïn ca muɔ̈ɔ̈th yïn Ajak. Lëna ya. Yen löŋ atɔ̈ tëde. Miɔɔr Majök ku dhiëth acie looi yïth. Aywa. Thɔn woŋ aye looi yïth. Nɔŋ tɔŋ de pei. Ŋɛn raan cɔl Macar. Tik aye gɔ̈ɔ̈ric, nya ye gɔ̈ɔ̈ric, ku moc acie gɔ̈ɔ̈ric. Cï tɔ̈ ya? Atɔ̈ ya. Thɔn woŋ acie looi tɔŋ ŋuɔ̈r. Ka wäc kënë yen. Thɔn woŋ acie tɔ̈ kë looi ka wäc kënë yen. Yen ka yen yïn ye yïn moc, ye moc kën. Man bï nyic ë moc kën, acie biɔc, ku acie ŋuɔ̈r ë moc. Man yen löŋ ken tɔ̈ kë thïn ka, Mariar acie looi yic, ku thɔn aye looi yic. Man ë wɛ̈t aka. Ee yen, ba lɔ̈ŋ. Amin. Na ya cï kɔ̈k Ajak looi bɛ̈n, ku ë juɔ̈r Bor bɛ̈n, kë luɛl kënë. Cɔl Cuti. Raan cɔl Mawun Aluɔŋ, raan cɔl Ajak. Nɔŋ kë bï looi alë. A jɔ wuɔ̈t bɛ̈n alë. Thiɛɛi në kï. Amin. Kën Mawun Aluɔŋ. Nyankë, nyankë. Ku ye raan thiëëc. Ye raan thiëëc. Bï raan thiëëc. Bï thiëëc, bï thiëëc yalë. Kë cïn mön mac piny. Guɛ̈n ë raan cɔl Nyuɔk Wathok, nɔŋ ë boŋ, nɔŋ boŋ në cɔn ya. Ɛn ë kɔn ë ken nɔm ë wun Aluɔŋ ë jam ya. Ee raan thiëëc kënë, ka bï jäl ke yom. Ca dhar rëëc. Run na duɛɛr. Ee Wathok ya weda, dan, dan. Ye lɔŋduɔn aca looi. Lɔŋ wär në cï ke jɔk lueel. Yen ke tɔ̈ tɔ̈ wɔɔk në rou. Yen thɔn, thɔn kënë thɔn. Ë ɣɔn cïn wun jɔt, ë wään, ë wiɛc wo. Ai ɣɔn, wo ŋö bɛ̈i. Wo yï Malual kën Kuɔl Malual buk ya, buk ya gup cam. Ë ca ɣɔɔc ke gup cam. Yen ë bï kɔc ke thɔn Malual. Acak a piŋ wöör të ya ke mam ë wur ke kën raan wo mai kënë. Mai looi. Wo mai looi, wo thɔn Malual, acie lɔ. Yen këde bï ɣɔɔc. Ka bï jɔ piny yen këde. Ku nyaŋ dï. Yen ke thɔn ye. Bï käŋ aa kedhie, wan ka luɔŋ kedhie. Wan ka luɔŋ, wa ka gbɛlɛ. Yen, we mïth acie ke je, eh? Kɔc bï guëër ke. Manyaŋ wur. Wël ba yï tiit ke ya. Wël wën ame kɔc wël ba yï tiit ke. Yen wën nyaŋ looi. Yen aya lɛc arɛc. Yen wën ate. Ate ma kuɔl ke. Bor cie kual. Wɔ lɔ ku gero ku wɔ ye kual. Ëdï köölë, wɔ kën tel, wɔ kën kɛ̈ɛ̈c. Ke wɔ kuac, kuac nyan, kuac nyïnï. Ke man ë wun, ë wun tök. Ajaŋ aciëŋ, ku Ariɛm ŋɔ, ku Majäŋ, ku Manyaŋ Waar, ake lɔ wut, wɔ tɔ̈ tɔ̈ cie köölë. Wën cï wëë jɔŋ aruöör, wëë raan lɔŋda. Ka kɔc bɛ̈ny cök man, ku woi bä la mɛɛk wëë ka kɔn a bɛ̈ny dït. Yen ke kɔn piɔ̈ɔ̈th wɔ. Ku raan cï wun ŋääc ëbɛ̈n, Ajäŋ. Yen ka cï thal acï jɔ guöök ëbɛ̈n. Acï jal lueel, ayïn Ajäŋ. Cï däär awut ka. Kën ŋic, ku thoŋ paan Bor. Aman yïn ater. Tëdɛn cï wɔ tɔ̈, alɛ, yïn gɔl. Tëdɛn cï wɔ tɔ̈, yen alɛ. Yen ke cäŋ, adöl ku kuc, alɛ, bu pol ku bu nyïïth cït këda. Yen ka kën ë wun tök bec bɛ̈n bei. Cän ɛn, ë luɛl ke thokda. Ku jakë thiin Bor ke kec. Acï ke kɔ̈k bɛ̈n wun la yom ënë lɔ ya. Kɔc aa tɔ̈ pol, wël lɔ. Kɛn ŋiɛn, alɔ, ager wun kur, yen aman, ë kur yen aman. Kɛn ŋiɛn, aye liu, kɛn ŋiɛn. Acï mïth acï looi ya. Ka ke bï be, ke be jam, ë Mabiöör, ë jam. Ë Mabiöör ka jɔ jam, ë kööl, jam. Ë Mabiöör ë ɣac nɔm kɔ̈k Diŋ Ajak. Ë Ŋɔŋ Ajak, Diŋ Ajak. Wek thɔn ë ŋa? Ë thɔn kɔ̈k, ë thɔn kɔ̈k cï röt. Gɔl. Cï thɔn Mabiöör, yen ke kënë. Aman kɔ̈k kuɔn ke kööl. Jɔ raan wën ë bï jiël man Makuɔl ku jɔ thiëëk. Kɛn Ajak aliu. Ë jök jam. Ë Makuɔl. Ë jam. Ë bï thiin dɛ, ë bï tɔ̈. Hä? Oh, ya, ya. Yen ke kɔ̈kë, aca ŋiɛn, aca lɔ rec, wo ye thööc. Aca guɔ ŋiɛn wën. Yen ke jɔl a tëdït ba. Aman yen, laka, yen alɛɛc ɣɔn yen, ka kuɔn piɔ̈n da cï lɔ. Aman yen ke thööc jam yen. Yen aba jɔ thiëëk, bï jɔ lɔ̈ŋ, bï jɔ lɔ̈ŋ looi abun. Amin. Ajäŋ, ada ku wai randa, man mamir. Raan cït man Ajäŋ, Bariam, ka kɔk wut, ku Kuɔl abën acuk jɔ thɔn Ajäŋ. Na ca Ajäŋ liu cï man ë wɔ bɔ̈ wek Ajäŋ, ku Ajäŋ. Man yïn raan mëdiɛ̈t, wun jiɛm wɔ thïn, ku wɔ thöl wut, wun Ajäŋ. Kë ba jal lɛ̈k yïn Malual, yïn kë piɛth aca looi, ca looi aliu nɔm. Bï raan bï jäl Madina, bï luui thöny yic, ku abï jäl daai pol. Ee kënë yï thor ë wutic, adhiac en yïn, man yïn bï mɔc cïn döŋ jal leec. Bï ba jäl looi ëna ca wën dhul yem jal yem kɔ̈u dɔu. Wa dɔu bɛ̈i. Ke ba jäl lɛ̈k kën, bï jäl jäl kën. Mɔny acäŋdɛ, bï dun abï la wei. Na ye nyääk abï ŋäc dï liu bï looi. Kɔc ke Malëkë, athööc. Athööc ë man acï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, na ye thööc ke cï lon nɔm nyïïc man cï raan ë cïn atëër, ke dïk arëët. Raan Marɛŋ ke kën ë thïn, ke ka kën kan köl mi nɔn ke kɔn lek akën ke pei. Ana kɔc ɣok thöŋ kën kɔc Ajak ya, ku athöŋ kën atëër, athöŋ kën atëër. Man, we cak lec rin ke Bɛ̈nydït. Amin. Jal, jal. Akuɔl yen cɔl monyde. An, ka kɔc Akuɔl ake, kɔc lek. Ee kë can amar ni. So yïn aka, ke bï na Akuɔl col kënë, Akuɔl col nyan kɔc lek. Ai. Ee yen. Ee yen, lɔ̈ŋ cï bï gal ba jäl dɔm yïr wei. Okay.